Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá tóile lesson 4 or part 2 óibo de eriya. Tóile ibá añára hoódde 7 eriya. Some new words. Kissú noiya word. Look at the picture. Photo gán ot só. Then, tarfore. Finish the sentences. Yáni finish, iyóre verb two de bóla iya. Mane finish verb one don accíl, mane fura goró sentences ore hoódde re. Tóile finished hoiyóre verb two three de bóla diya, yáni ekkán gori golot óiye. Tóile finish the sentences, finish goró sentences ore. Tarár photo ine udu saito sai. Photo foila gán ot ki dekídde añára iya? Ibá dekídde branch, B R A N C H E S, branch, branches, branches, branch hoóde dheñla asé diya, dheñlar hoóde branch, ete bec óiye branches en hoódde re. Ibá root, R double O T, root. Root hoóde cíñor asé de, gazor cíñor hoóde. Erekkán ribbon, R I B B O N, ribbon. Ribbon hoóde fita re. Sul banadde fita naiya, ila sandalor fita no de, fitar hoóde ribbon. Era ere a belt, the waist. Belt hoóde bel eri, añára keñlor mazé ekkán no bani bel, cúttuni bade añára bel hoóde eri. Belt. Waist. Waist hoóde keñlore. Ere keñl asé diya, teng at mana keñl naiya, keñl hoóde waist. Ere dide pillow. Pillow hoóde baluc. Gunza dego baluc no dibar hoóde pillow. Ere ki dide blanket. Ibá óilde B L A N, blan, K E T, blanket. Blanket hoóde hombolor hoóde. Ere dide sógo hom dahá zar. A typing using a typewriter. Typing mane type maro dua, añára computer button no sibi, ibá hoóde type eri. Using mane estemal goron, a typewriter. Typewriter hoóde machine no re. Añára ze computer maribálla montu ekkán dhal ekkán naiya sibi de, e button sibi de zaga yián hoóde typewriter, leké de zaga yián eri typewriter. Ere dide a clerk, C L E R K, clerk. Clerk hoóde lekóiya, writer. Lekóiya writer hoóde ni tare clerk hoó, clerk. An office, office mane office eri. Ere kalla ya, ibá dide machine, ar machine, machine asé de, engine asé de, machine, machine. Garir machine hóraf giyói de, e machine, M A C H I N E, machine. Ibá dide factory, fac, F A C, fac, T O R Y, factory. Yián óilde factory. Tóile yá sai. Yára ek lombor mai. Añára inde sóge de ene dekí félai to mashallah hoi faijjí. Foila picture ma dekí de branches, root, second picture mare ribbon, a belt, the waist, third picture mare a pillow, a blanket, fourth picture mare a typing using a typewriter, a clerk, an office. Ere dekí de machine, a factory. Mashallah, iín ót gorí faijjí, zeén ók ót gorí félai. Sóge dahá giyé to. Kitab mar saf gorí dahá zaibo. Number 1 number hoóde, the parts of a tree. Uggúa gasór part eriya. Part mane hissá hissá. Part nai ne, gasór giya dheñlar uggúa part asé, gasór maza ekkán asé, cíñor asé, éilla part ókkol nai ne, hissá ókkol nai ne. Ze honó sizor mazé hoó hissá tákibo, añára insán así ya. Át asé, théng asé, gal asé, matá asé, iín uggúa part ókkol, hissá hissá ókkol. Tóile the parts of a tree, uggúa gasór hissá ókkol. That, ze gassúa. Ya ze gassúa no, ya ze part tún. Kiyólla ere antecedent hone the parts ibá ya. That, ze hissá gún, grow, bare. Hélla grows hoiyóre snow ande kiyólla, departs beindé tolla. That, zin, grow, bare, under the ground, ground or nise, zominor nise, are, in ki hone hóbor aidde, the root, in óilde root. Tóile gasór part ókkol, ze part ókkol bare zominor nise, hín óilde the root. Te ground are foijjonto ya adjective clause. The parts of a tree that grow under the ground are, yián gura subject. The root. Root eri, cíñor eri. Era aiyóre dui lombor ma aiyóre ya, we were, mane, inare unmikká tulile dahá no zaibo, no tuli diya, intu tuli fariba. Dui lombor fori. We wear, wear uron, we wear, añára fini, a belt, a belt, belt wa. Añára uggwá belt fini, a belt, BELT asé bari, a belt. Hore fini de, around our waist. Mane añárar keñlor sari dagottú fini de. We wear a belt around our waist. Hóde añára fini ekkán belt ore añárar keñlor sari dagottún, around. Amar taiyóre de, a girl uses a ribbon. Ribbon diya no, RIBBON, ribbon. A girl uses, uggwá zergwá estemal gore, a ribbon, ekkán fita, to tie up, banibálla, her hair, híba sulore. To dui lombor eno, tin lombor ma sai. The thing that we rest our head on in bed. Tóile the thing, cis, that, ze cissán, we rest, añára aram gorí, ze cis loiyóre añára aram di duwa, our head, añárar matare. Rest mane antu baf óiye aram donire. On, on mane orere, in bed, hore bed or mare. Íba ki tóile? Is a pillow. Íba óilde uggwá pillow. Tóile the thing in antecedent, that we rest our head on in bed, yián ki adjective clause, that or bade aiccé de. Is a pillow. Íba uggwá pillow. Is ka diye, the thing ki de, singular de tolla. Ikula yar de we use, añára use gorí, a blanket, uggwá hombolore, to keep us, rakíballa añárare, warm, gorom. Tin lombor, sair lombor taiyala, is a machine that hoino, tóile a typewriter ngoro. A typewriter is a machine. Ego typewriter no hoiya, a typewriter ibá ya. A typewriter is a machine. Typewriter hoóde uggwá machine. That, ze machine no. A clerk uses, uggwá lekóinne estemal gore. Kengori hoór, foila mazé unde a typewriter, uggwá computer alar lekíba zekkán dal asé, yían eriba button sibálla lekíballa ekkán dal nai niya, computer muúntun híyanore typewriter hoó dua. A typewriter is a machine. Uggwá typewriter hoó de uggwá machine. That, ze machine nore. A clerk, uggwá writer, uggwá lekíyaye, uses, use gore, type letters, type letter ókkol. Te añára ki lekí de sair lomborot? A typewriter is a machine that a clerk uses to type letters. Uggwá typewriter hoó de uggwá machine zibá uggwá lekóiya use gore to type, type maribálla, letters, hóruf ókkolore, yani hóruf ókkolore lekíballa, tóile añára type mane añára lekón mane óiye. Ere to ki hoó? Typist, typist mane type maroiya. Typist hoó de hare? Type mare dua, computer type mare leké de tara hoó de typist. A typist, type mariyá ókkol, and clerks, ar lekóiya ókkol, work, ham goré, in an office, ekkán ofisor mazé. Yián failam. 5 lombor mazé ki hoódde, a factory is, yián de factory de aró. A factory is a building. Factory hoódde yián ekkán building, ekkán dhoóñr kuthá. Kiyólla? For making things, ciz ókkol banaibálla. Te ar there are, asé, many machine, many machines, beci machine ókkol asé. In a factory, ekkán factory mazé, ekkán kiyór mazé, córika ekkán mosnar mazé. Yián failam. Te yíala añára aiccúm de ekkán kissá foitto hoór añárar yá. Tóile añára kissá gán fori sai, incállah. E dekí de A Visit to Segen. Segen óilo Mogor decór nam, Segen. A Visit to Segen, mani beraito zon Segen hoóde zaga yíanor torof. Hone hone za sai. 1 lombor mazé ki hoór? Wake up. Seton ó, wake, woken, wake up. Hono zone hoódde, wake up, Momu. Seton ó, Momu. Gúmottu tulí dua. Wake up, Momiu. Seton ó, Momiu. Said Shosho. Shosho hoiló de ina. This is the day. Yián din, yián ó din. That, ze din. We have been waiting for. For hár lagiyala, ó day hoóde din házir yián lagiya. This is the day, yián ó din. That for, ze dinolla. We have been waiting, añára entezar gorát así. Yá perfect continuous. Have been baade verb ing aibó dua. Buzí faijjó to? For mane hoóre ekkuwar eriya. This is the day, yián ó din. That we have been waiting for, ze dinolla añára entezar gorát así. Wait, entezar gorón. Don't you remember? Tottú monot nái? Tui monot nogorór? Ibá asól mazé you don't remember, tui monot nogorós. Yáttú mazé sual banaiyé, don't you remember, tui monot nogorós, tui kéyal nogorós, ibá simple present. Simple present olla, don't you remember, tui monot nogorós, tuáñra monot nogoró, eneri. Honnán? Uncle Ten. Uncle Ten uggwá asé zo, sasa Ten is going to take us to Segin. Tóile going, is going to verb one ot dóile near future. Arekkán loizoinnar maána asé. Hoóinna, loinna, maroinna, hén ekkán wala naiya. Ten is going to take us. Tene añáráre loizoinna. To Segen, Segen híkka, ekkán maána. Tene loizaibó añáráre Segen híkka. Tóile take, took, taken mane lono, loizono. The children got up. Get, got, gotten. The children got up. Fuainde tán faiyé, seton óiye. Daha di duwa, wake up, wake up hoiyóre. Quickly, toratori. Washed, dúiye. Ar théng, muk, gaa, ta beggún dúiye deriya. And had their breakfast. Háiye hítarar nastare. Had mane have, has, hono mane aiyé duwa. Had, verb two etebare, háiye hítarar nastare. When, zeñtte, U Ten, U Ten hoóde ite eriya, te Ten ite eriya, Uncle Ten eriya, U mane izzotolla di deri. Yáte yántu you ttún Uncle Ten hoóre farir, you baiththá goi di. Tóile U Ten, e Uncle Ten ziba asé iba arrived, foóñsce, in his car, hítar garir mazé, hítar garir mazé foóñsce. They were ready. Hítara accíl ready, toiyar, ready accíl. U Ba e and Do e sat in the back with Sisi. Tóile garit góilloi niya, ya gari ma hoilla boiccé in dahár diya. Ubaye ar dhoe boiccé in the back, fisóttu no. Garir fisór sitot boiccé deri. With Sisi, Sisir fuáñre. And Momiu, Cóco and Mumu sat. Tóile Momiu asé, Cóco asé, illa Mumu asé, sat boiccé in front, muúntun, with U Tin, U Tinor fuáñti boiccé deri. Tó U Tin moóno né? When, tó tará gari ma hon hon tún boiccé yián hoibá laiya. When zeéñtte they reached, ítara foóñiccé. Arrive mani foóñson, reach mani foóñson. Zeéñtte ítara foóñiccé Mandeli. Ó Mandeli ekkán zaga asé de Bormat, Mandeli foóñiccé. U Tin drove across the Segin Bridge. Tó drive, drove, driven, soloniri. U Tine solaiyé across, fatari, the Segin Bridge. Segin Bridge or fatari solaiyé. Ken fatari solaiyé mani, Segin Bridge. Tóile Segin hoó zaga hál asé. Hálor mazé ekkán ki diyé, uggwá bridge diyé, ful diyé. Tó fulor fatari solan foribo né? E fulor fatari né hálor, hálor uzu uzu ful dibo né? Hálor fatari, tóile across mani fatari hoiyé deri. U Tine solaiyé across the Segin Bridge. Hoó bridge or, Segin Bridge or fatari solaiyé. Ekuttu solai ful farai giyé deri. The bridge is built. Tóile bridge uore bana gil, bana za, banaiyé. Tó yiántun is baade built verb three aiccé, ibá hono phrase hísabe aiccé de no, adjective hísabe aiccé de. The bridge is built, bridge uore banaiyé hén hoó de. Built mani banaiyé. Ere hono bana no, across the Irrawaddy River. Irrawaddy. Accá, Irrawaddy hoiyé diya. Ere Ira no hoiyé to. Irrawaddy hoiyé no, Irrawaddy. Irrawaddy lega asé hoiyé no to. Tóile the bridge is built. Bridge uore banaiyé across the Irrawaddy River. E Irrawaddy hálor fatari banaiyé. Te Irrawaddy hálor fatari banaiyé bridge uore. Failam no? Tóile the bridge is built, bridge uore banaiyé de across the Irrawaddy River, Irrawaddy hálor fatari. We shall soon be in Segin. Añára óiyum, shall be mani óna. We shall be, añára óiyum, soon, toratori, in Segin, Segin or mazé óiyum toratori. Gari dóro solar deri. Said dhoe, hé dhoe asé to hoilo diya. If it isn't too hot. Zodi, it isn't too hot. Zodi beci gorom no óile. Too mani beci, hot mani gorom. If it is not too hot, zodi beci gorom no óile. Toratori foóñsibo deri. The children can go out in the boats. Tóile fuainde can go out, baáre neeli faribo, zai faribo baár kule, in the boats, boat or mazé. Te garit lamiyóre boat ot soribo hoó de. Tará picnic visit zadde, berai zadde, bout ham no goribo né. Tóile gór baade out hare niyolor maana no. Te yián ekkán hé baat hoi diya, if it isn't too hot, zodi beci gorom no óile, gorom no óile ken goriba de? Tóile the children can go out, fuainde neeli faribo, baár mikká neelibo, zaibo baár kule, in the boats, boat or mazé. Gorom no óile. Te ibá hom, thík asé, ibá simple present óiye. Te ibá kiyólla future iye can aiccé no. Ibá, ó zibá future or maana buzaibo, ibá riya. Zibáre ki añára conditional type 1. When they got across the river, zeéñtte tará foóñiccé, mane zaiyé, across the river, hálor fatari, the weather was fine. Weather accíl bála. Weather mane mousum eriya, mousumor hálotor hoó de weather. The weather was fine. Mousumor hálot accíl bála. When they reached Segen, zeéñtte tará foóñiccé Segen hoó de zaga yíanot, U Tin stopped, U Tine tíya goráiye the car, car ore, garire, and ar they all, hítara beggún, got out, neillé. Get out, got out, neille dua, verb two dua. Ubaye gave the children, ubaye hoóde de diye, give, gave, given, diye, the children fuaindóre, some money, kissú thiañ. When zeéñtte, they got, ítara faiye, the money, thiañ re. Hér got mane faiye ógi, got mane beci bodolibo, get, got. Zeéñtte ítara faiye, the money, thiañ re, ubaye diye dua, thiañ faiye dua. They ran, run, ran, ítara duñijje, to some boatmen, kissú boatmen or ikká, boat solade manúic né, men, ítara ikká giyé, boat ot sóribolla. They gave, te ítara diye, fuaingúne diye, two, two mane ki? Duwa, boatmen, duwa boatmen ore, boat wala manúic duizonore diye, some money, kissú thiañ. Shosho and Momo got into one boat. Shosho loi ar Momo loi ore uiththé, get, got, got into, goille uiththé, one boat, ekkán boat or mazé. Te nizor boat ógi tarattú ya, into ógi dua, thiañ di motto dua. Get or baade into aile gari golon. Get or baade of aile niyolon. Iya verb two hísabe got óiye deri. Got into, goille, one boat, ekkán boat ot. Momiu and Sisi got into the other. To Momiu loi Sisi loi ore goille the other, arekkán ot goille deri. Ítara ekkán ot goille, ítara arekkán ot goille deri.